Ach, pełno malin, a jakie różowe, a na nich perły rosy kryształowe, takie koralowe jak te maliny. Fiołeczki świeże, wzdychacie próżno, bo ja nie mam czasu zrywać fiołków, bo siostrzyczka zbierze dzban pełny malin i powróci z lasu i weźmie męża, a ja z fiołkami zostanę panną. Fiołki wy moje, choćbyście wy były złotymi różami, wolę maliny. Jak mało malin, a jakie czerwone by krew. Jak mało, w którą pójdę stronę, nie wiem. A niebo jakie zapalone, jak krew. Czemu ty, słońce, wschodzisz krwawo? Noc wolę ciemną niż taki poranek. Gdzie moja siostra? Musiała na prawo pójść i napełnić malinami dzbanek. Siostrzyczko moja, siostrzyczko kochana, a gdzie ty? Jaki śmiech zwali na głosie. Musi mieć pełny dzbanek. Cóż, siostrzyczko, czy masz pełny dzbanek? Nie. Beladyno, co ty robiłaś? Nic. To źle, różyczko. Ja mam dzbanek pełny, mniej jedną maliną. Weź tę malinę z mego dzbanka. Miła, siostrzyczko, powiedz, gdzie żeś była? Wyszłyśmy razem, miałaś dosyć czasu. Wszak ja ci, siostro, nie ukradłam lasu. Dlaczegoż teraz z taką białą twarzą i przyciętymi ustami? Wyłażą z twojego dzbanka maliny jak węże, aby mnie kąsać żądłami wymówek. Idź i bądź panią, a siostra się zaprzęże jak wół do pługa. A wstydź się. Siostro, proszę cię, nie bolej nad moim szczęściem. Co znaczy ten śmiech okropny? Siostro, czy ty chora? Jeżeli w wielki doznajesz rozpaczy, to powiedz. Ale ty kochasz Kirkora? Ty bardzo kochasz? Siostro, powiedz szczerze. Bo widzisz, rybko, są inni rycerze. Jak będą panią, to ci znajdę męża. Ty będziesz panią? Ty? Ty? Baladyna. Co ten nóż znaczy? Ten nóż to na węża w malinach. Siostro, jesteś blada, sina. Kalinko moja, co tobie? Co tobie? A jak to okropnie. Czemu ty blada? Przemów choć słówko. Chodź, usiądźmy tu obie. Mówmy ze sobą otwarcie, roztropnie, jak dwie siostrzyczki. Ja kocham Kirkora. I nie dlatego, że Kirkor bogaty, że wielki rycerz, pan możnego dwora, że ma karetę złotą, złote szaty. A jednak miło mi, że chodzi w złocie, że miecz ma jasny, służebników krocie, bo to jak rycerz w bajce, co się z wielkiego króla rodzi i w lesie znachodzi jakąś zaklętą królewnę. Och! Miła, co tobie, gdybym cię, siostro, zabiła? Co też ty mówisz? Weź, daj mi tę malinę. A kto wie, siostro, gdybyś poprosiła, pocałowała usteczka Aliny, może bym dała. Spróbuj, baladynko. Prosić? Inaczej żegnaj się z malinką. Co? Bo też widzisz, siostro, że ten dzbanek to moje szczęście. Mój mąż, mój kochanek, moje sny złote i mój ślubny wianek. I wszystko moje. Oddaj mi ten dzbanek, siostro. Oddaj mi, bo... Bo? I cóż będzie? Bo? Nie masz malin, więc suche żołędzie. Uzbierasz dzbanek, czy wiesz, bo we liście? I tak, ja prędzej biegam i przez miedzę ubiegnę ciebie.
Ty? A oczywiście, że ciebie, siostrzyczko, w locie wyprzedzą. Ty. O, nie zbliżaj się do mnie z takimi oczyma. Nie wiem. Ja się ciebie boję. I ja się boję. Połóż się na ziemi. Połóż. Puszczaj. Co moje ręce zrobiły? Jezus, Maryja. Kto to? Zawołał ktoś. Czy to ja sama za siebie samą modliłam się? Żmija. Kobieta. Siostra. Nie siostra. Krwi plamą tu. I tu. I tu. I tu. Któż zabija za machin dzbanek siostrę? Jeśli zbora kto tak zapyta, powiem ja. Nie mogę skłamać i powiem ja. Jak to ja? Wczoraj mogłabym przysiąc, że nie. W las, w drogę. Wczorajsze serce niechaj się za ciebie modli. Ach, ja bym się wczoraj nie modliła. To źle, źle. Dzisiaj już nie czas. Na niebie jest Bóg. Będę żyła, jakby nie było Boga. Wiatr goni za mną i o siostrę pyta. Krzyczę, zabita, zabita, zabita. Drzewa wołają, gdzie jest siostra twoja? Chciałam krew obmyć. Idź, weź ten dzbanek, ja ciebie nie zgubię, ale natura zbrodnią pogwałcona mścić się będzie. Idź do chaty. Odeszła i splamione krwią obmyje szaty, ale na czole plama zostanie czerwona. Nie ostrzegłam jej, próżno byłoby ostrzegać, ta plama nie zejdzie z czoła. Się starcze do celi. Burza tobie z głowy okradnie siwe włosy. Ludzie i zdarzenia kradną. Złodziej płaszcz zedrze, a nędza koszulę. Trzeba wszystkiemu zbrojną ręką się opierać. Trąbią wyrok na zamkowym progu. Katowi zemsta należy. Lub Bogu. Niech teraz stanie oskarżyciel trzeci. Wdowa. Na kogo? Na dzieci skargę zanoszę. Mówią, że królowa, piękna jak anioł, niechaj ona sądzi. Miałam dwie córki. Stara, biedna wdowa. Żywiłam obie. Jak to często błądzi człowiek na ziemi, czekając pociechy. Młodsza uciekła spod matczynej strzechy, niedobre dziecko. Lecz druga, o Boże, królowo moja, ty jak anioł biała, sądże ty sama. Druga poszła w łoże wielkiego grafa. Bogdaj bym skonała, jeśli kłamie. Graf ją wziął za żonę. Królowo moja, Bogdaj ci koronę, Bóg wiecznie trzymał na tej mądrej główce. Osądź w tej drugiej córce, jakby w makówce był rozumu. Graf ją kochał bardzo, ale ja, matka, kochałam jak matka. Aż tu w jej zamku już służalcze gardzą biedną staruszką. Cierpię do ostatka wzgardę służalczów. Grób był dla mnie blisko.
klasztu w jednej nocy te córczysko w obliczu ludzi zaprzało się głośno. A córko, mówię, bądźże ty mi to śną dla starej matki, co już bliska trumny. Była noc straszna i deszcz i pioruny. Pioruny i deszcz i ciemno i burza. Córka kazała wypędzić z podwórza mnie, starą matkę, na wichry i deszcze, w noc, w pioruny, w burzę i jeszcze głodną kazała. Niechaj jej Pan Bóg Stwórca przebaczy. Głodną wypędzić z podwórca do lasu. Wiatr mnie poniósł zawachmany, piorun wypalił oczy. Oróżany mój królu, złoty mój panie, litości. Pani! Ty milczysz? Takiej nieprawości mszczą się okropnie nasze mądre prawa. Przecież nie śmiercią. Lechitów ustawa śmierć przepisuje na niewdzięczne dzieci. Niechaj cię księga naszych praw oświeci. Czytaj i czytaj we własnym sumieniu. A ty, staruszko, nazwij po imieniu wyrodną córkę, kat ją ukaże. Chociażby z pierwszym grafem państwa w parze los ją powiązał. Powiedz, grafa miano. I córki imię, a prawa dostaną przez mury zamku jej serca i głowy. Co? Śmierć na córkę? Panie, bądź zdrowy. Żegnaj, królowo. Ja wracam do buru. Będę żyć rosą. Podług ustaw toru, kto zaniósł skargę, odstąpić nie może. Wyznaj. Nie. Wziąć ją na torturze i wszystkie stare jej żelazne klesze. Cóż, wyznaj, stara. Nie, panie. Raz jeszcze pytam się ciebie o imię złej córy. Ona niewinna. Wziąć ją na tortury. Królowo moja, zlituj się. Ja stara, ja bym być mogła matką twoją. Boże, ty nic nie mówisz? Nie? To jakaś mara straszna na tronie. Więc ja się położę na tych żelazach i skonam, a w niebie Bóg wam odpuści. Wygadasz, woleści. Panie mój, jasny panie, i u ciebie żelazne serce? Praw się trzymam treści. A za to niech mnie wielki Bóg obwini lub uniewinni. A ty, monarchini, wiedz, że mam serce pełne łez, goryczy i przerażenia. Co to jest? To krzyczy stara kobieta. I nic nie wydała? Nic. Poczekajmy. Z mego teraz ciała kat zrobił sercu torturem. Rozciąga wody. Już zdjęta z żelaznego drąga. Już. Powiedziała, co w bolach? Umarła. Umarła, mówisz. Jak ją kat położył na tortur kleszczach, to oczy zawarła,
a patrząc na nią, kto by się pobożył, że to kościany Chrystus był bez ducha? Każda kosteczka wywiędła i sucha, przez rozciągniętą skórę wyglądała, prosząc o litość. I nic nie wydała? Umarła cicho, a na suchej twarzy dwa wykopała dołki śmierć kościana i w obu dołkach stoją łzy. Od rana siedzę na sądach, a żaden z nędzarzy tak nie pracuje długo i tak znojnie. Już noc, panowie. Nie, to chmura czarna wisi nad zamkiem. Poda się spokojnie swojego sumienia. Czego wartą córa, dla której matka taką śmiercią kocha? Wy ją osądźcie. Niech twoja korona przybierze blasku sądem sprawiedliwym. Ona zaprawdę winna ogniem żywym być obrócona na węgiel piekielny. Osądź ją! Osądź. Jak Bóg nieśmiertelny, winna jest sądu. Pociąć ją na ćwierci. Racz się sumienia i sądź. Winna śmierci. Król, kobieta, piorunem boskim zastrzelony. Zamiast koronacyjne bić w pogrzebu dzwony.